Finally, Lakhpati Baideo a-list labangke ka-apply dun an atum amen non list abang paklang ik-etlo mate klang ik-etlo. Pini laso a-list si nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo lapen nangthan pachini pon ikpo, nanglitum list along jongsi nanglitum amen dolo pulo tangte nanglitum la 10,000 atangka abangke laso ale abangke longdun ikpo, jongsi list along nanglitum amen ave pulote labangke nanglitum longdun ik-edetpo. Lasi pini laso video along nanglitum aphan pathek pen neli nangpaklang pon ikpo lapen nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum lason son abirta karjulongverji aphan laso YouTube channel nanglitum subscribe iknon. Adung het sitame bell arjan theklongji, hadak sitame nanglitum kachinghon pen ber pon ikdetnon. Tangte paderdepin pen pathek pen lang ponlonang laso a-list. Nanglitum theklongji laso a-list Lakhpati, potential Lakhpati Baideo atum a-list lo labangke. Finally laso a-list abangke non release pon ik-etlo. Lapen laso a-list abangke konat a-list ma lapen kosonsi laso a-list kelong ma labangso aputhak sitame neli nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen kechengsi nanglitum screen along theklongji dak name lapen member NRLM member lapen SHG group lapen SHG group IFY lapen district mate block, panchayat lapen village lapen agriculture lapen kadokave details nanglitum ladak long pon ikpo laso list along. Lapen laso list along kedo-an abangpi atum si laso ale abangke kelongdun ikchotpo mate la lakh dia ektha 10,000 atangka labangke kelongdun ikchotpo. Jongsi laso list along nanglitum amen lapen group ID jongsi do ik pulote nanglitum longdun ikvekpo. Lapen laso list labangke penang an dak do ikpik, komat mat amen along kedo ne kave ne labang puthekthe. Lapen la non neli along kedobom a-list labangke koso district along mate koso area list lo pulo tangte laso list aputhak sitame neli nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum laso list kelongji aphan labangke nanglitum ke Lakhpati mate halaso Mukhyamantri Mahila halaso form nanglitum ka-fill up pen jokdun chot ta chokche lapen business plan sitame hadak jokdun nangji lapen business plan jokdundet a-fees nanglitum keklem thu nanglang mate la self help group atum keklem nanglang labangke insurance nanglitum bank along ingpu dam nanglang la self help group along pen. Lapen online a-form sitame long ikji kedamtang ahut sitame neli nanglitum aphan nangpaklang pon iklo halaso video sitame. Halaso video sitame nanglitum lang kelang longtang atum abang chini ikpo, jongsi langle lang pulote laso video kejutsi malom arjan hini arjan do-i, hadak ta la video arjan nangsepo, laso arjan along ber pen sitame nanglitum lang ikme. Kali pulote Karbi Teach 2.0 la neli YouTube channel along dam pen video option along dam pen nanglitum video option along sitame, a-list along sitame do ikji, nanglitum lang ik tame lo. Halaso a-list sitame dia ektha, halaso form sitame nanglitum online fill up dun ik nanglang. Lapen online fill up det pen aphi puthot ram na riding pen laso list abangke nanglitum la beneficiary list labangke nanglitum district mate nanglitum area along sitame release pon ikpo. Lapen laso a-list neli along non kedobom a-list labangke konat apharman ma pulo tangte lata neli nanglitum aphan than pachini pon ikpo. Lapen neli dak penang an kelang, dak penang an a-list do dak theklongji nanglitum. Dak pajut-un-elo la langbom sita ongbomlo. Lasi nanglitum prapjin pen la, lahai hui process nanglitum klemkle lang pulote prapjin pen klem iknon. Kechengsi labangke nanglitum form fill up nangpo. Form labangke offline a-form lo. Kedamtang ahut sitame form ka-fill up nangji a-process sitame neli nangpaklang pon iklo. Form jokdet aphi business plan sitame jokdun nangpo, business plan jokdundet pen aphi nanglitum insurance sitame nanglitum ingpu ik nangpo, insurance ingpu ikdet puthot la online along nanglitum aphan form doji, halaso form sitame nanglitum fill up nangpo. Fill up det pen aphi nanglitum keklem thu nanglang ison ahormu dolang, lata neli mo neli next update along nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Lapen dak penang an self help group amen dak do iklo. Lapen laso video nanglitum ko-an ma share un share iknon, Karbi Anglong arat sitame palang iknang lapen pachini iknang. Lapen laso a-list labangke nanglitum screen along thek pon long ikpo, labangke Jorhat pen, Jorhat a-list lo, Jorhat a-district a-list lo, lapen Jorhat along ko-an ma arong kedo, ko-an ma self help group do, laso a-list mate laso amen abangke laso a-list alongsi do ik thailo. Dak isi hini kali, penang an do ikpik dak self help group atum amen, lasi laso list along kedo-an abangpi atumsi laso ali abangke long ikpo. Lasi pini a-video along abang neli laso information nanglitum aphan nangkevanpi abang ke la-anchotlo. Lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your